Amuddu n umsigel. Afnin bu uxrib zund lɛada-ns. Iggawr ɣ tama n uxrib-ns ar iswingim. Waxxa ten-yukz, iqqama ar gisn itmnad mnck. Isillf-asn ilma s ufus, ggawrn kullu ɣ tama-ns. Ismaqqel dax gisn isqsa-tn: Amnḍra, is tlkm ttman uɣaras? Ini-as umsigel: Lḥaqq a tnnit ɣassan a xali. Aɣaras-ad ur iṭṭaf ttma. Walaynni nufa gis maylli s a nsiggil. Imma kiyyi, ar ukan s ur teswingimt, is tufit kra igan ljdid? Ini-as: Hati lliɣ iyi-tflem ayd ɣid tufam. Imnad bu uxrib ɣ umarray, ini-as: Imma kiyyi a gma, ma ik-iban ɣ ddunit-ad? Is ur d fell-as tgguz kra n tagat? Is ur d zund uxrib-ad a tga? Thers s waṭṭan wala kra igan tzzalt? Ini-as umarray: Dark lḥaqq a gma. Imnad gis bu uxrib isqsa-t: Is ɣamkad a tga ddunit ɣ isizwur-ns, niɣ d ijra-yas kra isxsr-tt, aylliɣ tlkm tizi-ad? Isqsa-t umarray: Ma teswangemt? Walli ixlqn ddunit mamnk a iga? Ini-as: Ifulki nttan, ur a iskar kra ixcn. Isqsa-t dax umarray: Mami iẓḍar walli ixlqn kullu ma illan? Ini-as: Iban is iẓḍar i kraygat kra. Ini-as umarray: Ṣṣaḥt ay tnnit a gma. Sidi Ṛebbi, lliɣ ifulki bahra, ira ixlq ddunit tfulki. Lliɣ iẓḍar i kraygat kra, ra iẓḍar a stt-ixlq tfulki. Niɣ d uhu? Ini-as: Tɣẓant ay amarray. Walaynni, lliɣ tt-ixlq tfulki, ma is-ijran isxsr afulki-ns? Isqsa-t dax umarray: Ma ixcn bahra ɣ ddunit? Ini-as: Bnadm a ixcn bahra. Ar itḍlam, ar itmaɣ, ar inqa. Walaynni, illa waṭṭan, wala tamuɣt, wala zlazl, wala lhif, ur a tn-iskar bnadm. Taɣawsa-yad a ur irin a ittufham. Matta tagat ad d-igguzn f ddunit? Ini-as umarray: Sfldayt, ra awn-inix ma ijran. Lliɣ ixlq Sidi Ṛebbi ddunit, ismaqqel ɣ kullu maylli iskr. Hati ifulki bahra. Ur ta illi waṭṭan wala ma inqan. Tfulki ddunit ɣmklli ifulki Ṛebbi. Iskr gis yat talɛrṣt, ixlq gis Adam d tmɣart-ns. Yuṣṣa-tn a gis thllan ar cttan zɣ lɣllt n kullu isɣarn, abla tasɣart n twassna n ma ifulkin wala ma ixcn. Ini-as Ṛebbi i Adam: Ass-nna zɣ gis tccit, ɣassan a ra fllak tili tagat n lmut. Yack-id cciṭan ɣ ṣṣurt n ulgmaḍ s tmɣart, ini-as: Uhu, ur ra fell-awn tili kra n tagat. Inna-yawn ɣmkan acku ikṣuḍ ad tgm zund ntta, tissanm ma ifulkin ula ma ixcn. Tẓr tmɣart tasɣart-an tɛjb-tt, tctha a zɣ gis tcc. Teswangm is tẓḍar a isn-tfk ula tawassna. Tekks-d zɣ lɣllt, tcc-tt, tfk i urgaz-ns, icc-tt ula nttan. Iɣr Ṛebbi i Adam, ini-as: Is tccit zɣ tesɣart lli f-k-uṣṣax, a ur zgis tcct? Ini-as Adam: Tamɣart-inu a yi-stt-ifkan. Ini Ṛebbi i tmɣart: Ma ay tskrt? Tini-as: Algmaḍ a yi-stt-isfulkin. Ɣ agudan a tegguz nnɛlt n Ṛebbi f ulgmaḍ. A ur sar yini aḥmal bnadm d ulgmaḍ. Ini ilmma Ṛebbi i tmɣart: S ungaẓ icqqan a s ra tarut. Ra tilit ɣ ddu ufus n urgaz-nnem. Ini Adam: Han tccit zɣ tesɣart lli f-k-uṣṣax a ur zgis tcct. Zɣ ɣilad a ra tili tagat f wakal f ssibt-nnek. S tkrrayt a s ra gis taft ma tcttat, kull ussan n tudrt-nnek. Ra k-d-ismɣay wakal taskra wala azggar. Ntni a zɣ ra d-ittekkist ma tcttat. S lɛerg n udem-nnek as rad d-trarat aɣrum, ar twerrit s wakal, acku zɣ wakal as ɣ tyawskart, d wakal as ra twerrit. Izayd umarray-ini: Ɣemkan af texṣer ddunit, f ssibt n babat-nnex Adam. Acku iffuɣ nettan d temɣart-nnes zɣ wawal n Ṛebbi, walaynni ur d ɣir netni ay iffuɣen zɣ wawal n Ṛebbi. Ula tarwa-nnes ur s ɣilad ar zgis teffuɣen. Aṭṭan wala takerrayt wala lmut a fell-anex illan kull wax, acku naggug zɣ ma illi gin-x ira Ṛebbi. Ini-as bu uxrib: Awal-ad iga way lḥeqq d ṣṣaḥt. Mayan af tella tagad f ddunit, acku inɛel-tt Ṛebbi ur s ur gis rja. Ini-as umarray: Tagad a fell-as illan a gma, walaynni ur ax-iffir Ṛebbi bla rja. Acku yuzen-ax-d yan iẓḍar ay s itti tagad. Iẓḍar nettan ay jujji medden, irar-asen ṣṣaḥt ikemmlen, wala tudert idumen. Sfeldayt, ra awen-inix f walli d-yiwin lbaraka n Ṛebbi zɣ igenna ar akal. Yan wass iffuɣ zɣ yat temdint, netta d imeḥḍaren-nnes d medden ggutnin. Yili ɣin yan ubukkaḍ isem-nnes Bartimaws iws n Timaws. Iggawr ɣ tama n uɣaras ar ittḍalab. Lliɣ issfeld i zd nettan ay d-izrin, ar ittɣewwat ar ittini: Ḥennu gigi, ḥennu gigi. Akk-in gis medden nnan-as: Fessa. Imma nettan izuyd ar ittɣewwat s uggar ar ittini: Ḥennu gigi, ḥennu gigi. Ibidd unejjam-nnex yini i medden-an: Ɣrat-as-d. Ɣren-d i ubukkaḍ, inin-as: Hir thenna, tnekert, hati iɣra-yak-d s dars. Yakwi ubukkaḍ, iger s uheddu-nnes yack-id s dars. Yini-as unejjam-nnex: Ma trit ad ak-t-skrex? Yini-as ubukkaḍ: Wa sidi, rix ad isfiwx. Yini-as: Zayd ɣilad tejjit, acku tument. Isfiw ɣakudan, iḍfur-t ɣ uɣaras. Ggutn wiyaḍ gan ibiḍarn, d ikucamen, d iẓenẓam, d willi isṭṭar uslay. Ar ten-ijujji kulluten. Ini-as bu uxrib: Ɣwalli mi ttinim anejjam-nnun. Iban gis is iɛemmer s lbaraka n Ṛebbi. Ijujji medden-an zɣ tmaḍunt-nsen. Walaynni tagad n lmut, nettat ay icqan. Ini-as dax umarray: Yan wass, idda s yat temdint lli mi ttinin Nayn. Mun did-s imeḥḍaren-nnes d wiyaḍ ggutnin. Lliɣ nn ilkem imi n temdint, imnaggar kra n medden ffuɣen-d zɣ gis, asin-d yan ufrux immut. Iga yiws n yat thejjalt, nettat ur dars abla nettan. Llan did-s kigan d ayt temdint-an. Lliɣ t-iẓra, tqama gis bahra. Yini-as: Ad ur tallat. Iruḥ nnɛac igger-as, sbidden ɣ willi ttusinin. Yini: Way afrux, nnix-ak nker. Inker-d ɣ walli immuten, ibdu ar isawal. Yawi-t unejjam ifk-t i inna-s. Ɣuḍen medden-an kulluten ar ttalɣen Ṛebbi ar ttinin: Yucka-yax-d yan nnabi meqqurn, yak ma ur d Ṛebbi ay iɛawen medden-nnes. Yini-as bu uxrib: Anejjam-ad tella dars lqewwa, ay ijujji imuḍan, issenker-d ula willi mmutnin. Walaynni, illa sur kra yaḍni ɣ ddunit ar t-issehrac uggar n tamuɣt ula lmut. Ad t-igan d ccer, timiɣt wala taẓiḍt ɣ kraygat tasga. Ini-as umarray: Illa dark lḥeqq a gma. Ur ssinen medden mamk ad tḥubbun ingrat-sen, ṣebren mɛawan f lxir ingrat-sen. Acku kud yan ar n-ittḍemɛa ɣ win wiyaḍ. Ur iri a ifk lḥeqq i bab-nnes. Ini-as bu uxrib: Rraḥt ula sslamt ur rad tent-naf ɣ wammas n medden. Acku kud yan ar ikkat f ixef-nnes. Tella sur tagat-ad f ddunit, nettat ay icqan f kullu ma igan tagat. Ini-as umarray: Lliɣ ittawxlaq Adam, ifulki s ufulki ikemmel. Lliɣ iɛṣa Ṛebbi, iwerri iga zund uxrib. Ula nekkni n tarwa-nnes, ur sur ngi ɣemkelli ax-ixleq Ṛebbi. Ijra-yax kra isxeṣr-ax. Ini-as bu uxrib: Ssnex ɣilad ma ix-ijran. Neffuɣ zɣ wawal n Ṛebbi, ɣemkelli zɣ gis iffuɣ Adam. Ur sur a neskar ɣemkelli gin-x ira Ṛebbi. Inna-yas umarray: Teɣzant a gma. Ma neḥtaǧa ɣilad? Neḥtaǧa yan iẓḍarn a ibnu tigemmi-ad lli igan bnadem zɣ ljdid, isitti tagat zɣ wul-nneɣ. Neḥtaǧa yan iẓḍarn a zɣ-ginx isitti ddnub lli ax-isxṣarn. Inna-yas Buxrib: Ma iẓḍarn a zɣ-ginx isitti ddnub? Inna-yas umarray: Yan wass, mund medden uggutnin f unejjam-nneɣ ɣ tgemmi, a iliɣ ur iqamma kra n wuẓu ɣ ugens wala ɣ imi ɣ berra. Ackin deg kuẓ medden asin-d yan urgaz ikucmen. Walaynni ur ẓḍarn ad t-in-ssakmurn i unejjam-nneɣ f ssibt n tnukmut. Ɣlin ilma s ukfaf, sittin yan uzun ɣ iggi-nni lli ɣ illa. Rẓemn anqubbi, zzugznin imejdin lli ɣ igni ukucam. Iẓra unejjam-nneɣ mamnk a bahra susumen. Isawel s ukucam, yini-as: Waywi, ittin fell-ak ddnub-nk. Llan ɣin kra n imselmden n ccṛeɛ ar swingimen: Max aylli isawel ɣwad ɣemkad? Awal n lkufr ay d-inna. Ma iẓḍarn a isitti ddnub abla Ṛebbi weḥdut? Imma anejjam-nneɣ issen ɣ ṛṛuḥ-nnes mad swangmen. Ini-asen: Max aylli ad teswingimem ɣ ixfawen-nnun ɣemkad? Ma gisn irxan, ad inix i ɣwad ikucmen: Ittin fell-ak ddnub-nk, niɣ d ad inix: Nker tasit imejdi-nnek ar tidut? Walaynni rad awen-mlex is dari taẓḍart ad sittix ddnub. Igrawel ɣ ukucam, yini-as: Nnix-ak nker tasit imejdi-nnek teddut s tgemmi-nnek. Inker ɣakudan yasi imejdi-nnes, iffuɣ ɣ lgeddam n medden-an. Ar tɛejjaben kullutn, ar ttalɣen Ṛebbi, ar ttinin: Ur jjin nẓri zund mayad. Ini-as Buxrib: Lɛejb ayad a gma. Anejjam-ad tella dars lqewwa a ijujji imuḍan. Issenker-d willi mmutnin. Ifsi i bnadem ula zɣ isekraf n ddnub-nnes. Kullu medden-an isitti fell-asen tagat. Walaynni, menck ay d-ijra mayad? Ini-as umarray: Ma itteggan 2000 n useggas ayad. Ini-as Buxrib: Ah, ur sul iqama unejjam ɣ ddunit-ad, walaynni ddunit-ad sul fell-as tqama tagat. Ini-as umarray: Sfeld a gma ma ra ak-inix. Yucka-d yat twal a ax-d-imel is iẓḍar a isitti tagat. Walaynni rad d-iwrri tis snat twal ɣ tisiggra n ddunit, ɣakudan a ra isitti tagat kullut. Irar kulci zɣ ljdid. Ini-as Buxrib: Amar yufan ad telkem tassaɛt-an a gma. Twrri ddunit teg tin ljdid. Acku ddunit-ad tehrec bahra. Ur gis kra n lfayt. Ini-as umarray: Takmurt tassaɛt-an a gma. Walaynni ur ax-ifil Ṛebbi ɣ ddunit-ad a gis neggawr bla lfayt. Acku walli d-yuckan a isitti tagat, yuzen-ax-d nekkni a nɛawen willi s ur fella tagat. Ikka-tt-inn ar ittekka kraygat mani, ar itɛawan kullu wanna yaɣ kra, ar itbeddad d wanna iḍɛafen. Iri ginnax a nskar ula nekkni ɣemkan. Imnad gisn umarray izayd ini-asen: Is ur ra naf mamnk a nskar lxir ɣ ddunit ur ta tezri? Is ur nẓḍar a is-nzayd imik n ufulki naqs-as imik n lxeccant? Ẓrit, ma ibnan tigemmi-ad, ma iɣzan anu, ma iẓẓan isɣarn, ma iferḍen azeggar, ma isittin iẓran zɣ wakal? Is ur skirn willi zrinin kra n lfayt ɣ ddunit-ad? Ini-as Buxrib: Skren ɣemkan, acku ran ad d-flen i tarwa-nsen uggar n ma darsn illan netni. Ini-as umarray: Ɣemkan ay ax-d-iqqan ula nekkni, bac ad d-nfel i tarwa-nnex uggar n ma darnnex illan. Inker Buxrib ɣakudan ini-asen: Fehmex ɣilad is d lfayt icwan a ra yili i tudert-inu. Rad didun munx ar nskar lxir i wanna nemnaggar. Wrrix-d ilmma ad bnux tigemmi-inu zɣ ljdid. Inin-as kullutn: A fell-ak tili lbaraka n Ṛebbi. Ini-as umsiggel: Ur sul ra ak-nettini Buxrib, ra ak-nettini bu tgemmi n ljdid. Ibdu umarray ar ittirir yat talɣat zɣ imurugen n Ṛebbi, ar ittini: Sebbḥat i Ṛebbi a bnadem kullukn, talɣemt a kullu imezdaɣ n ddunit. Teggut fell-ax leḥnant-nnes izgan, ur ra ax-ifel ɣ ddunit wala lixert. Ar kullu ttasin talɣat ferḥen ingratsen.